Jadi, Ibu Apak, Nabi ka Mi'raj lai. Di satantang Masjid Aqsa, Ibu Apak, ado batu ciek. Batu gadang ko, Ibu Apak, nyo ka pai jo Nabi Mi'raj. Batu tu sangaik gadangnyo, Mak. Tagak Nabi di ateh. A nan kato batu, "Ya Nabi Muhammad, ambo ka pai Mi'raj jo angkau manamui panggilan Allah." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai batu, angkau ndak buliah pai Mi'raj doh. Ambo Mi'raj ko sorang jo nyo, ndak buliah jo nan lain doh." Deh, wahai junjuangan Muhammad, bawo jo lah ambo walau ka sabanta, walaupun dakek, pokok tarapuang ko kateh. Jadi, marapuang batu ko kateh, mamak jo apak-apak, bapijak Nabi di sinan. Sampai kini jadi saksi, Ibu Apak, batu tapuang di Palestina. Indak tacacah kini, Ibu Apak, ka parmukaan bumi, tagantuang di awang-awang. Sampai kini, Ibu Apak, masih ado batu tu. Cuman urang Palestina cameh batu tu ka jatuah, nah, diigiahnyo sabagai alat andasan. Tapi indak baleser batu tu yo. Cila antisipasinyo ko jatuah beko gitu ah. Ilang sejarah Isra dan Mi'raj. Ha, batu tu mamak tagantuang di awang-awang. Satantang batu tu lah turun janjang dari langik duo. Ciek janjang ameh, ciek janjang perak. Basipacik Nabi Muhammad ka janjang ameh, nyo pijakan perak. Alo ko amak hikmahnyo. Ameh dipacik, perak dipijakan. Nan ameh adalah kampuang akiraik, nan perak adalah dunia. Nabi Muhammad nyo pijakan dunia, nyo pacik akiraik. Dunia ko perak mah, nan akiraik ameh. Tapi kito tabaliak, bapacikan perak, bapijakan ameh, bakaja dunia, batinggaan akiraik. Padahal arago akiraik jo dunia adalah bagaikan perak dengan emas. Push. Pow! Tibo di langik nan partamo. Bara kancang jinjang kateh tu, Mak. Tibo di langik nan partamo, ditokok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" kato panjaga langik. "Waden Jibril." "Maka bersama siapa anda?" "Waden jo Muhammad." "Oh, jo Muhammad." Mandanga Muhammad tu panjago langik ko, Mak, langsuang nyo bukak pintu. Tap! Pintu langik ko, Ibu Apak, langik nan partamo ko dari ameh baku 24 karat. Bara tabanyo langik partamo tu, 70.000 tahun parjalanan. Amak-amak pengen kayo, pai ka langik. Antak jo tinggi. Gati ko tadi antak, dia tu sakarang ko, Mak. Aja lai, dah kata lo, lo. Mano langik tu, Mak? Nan kecek amak nan biru kini tu, bukan itu yang langik. Itu batas pandangan awak tu, Mak. Nan langik tu alun pernah Allah perlihatkan kepada manusia, gitu. Sebagai contoh bantuak itu, oh, kini macam itu, oh, langik tu, ndak. Pandangan mato kito sahinggo tu batasnyo. Samo awak ibu bapak-bapak, sampurno tinggi ka bawah, kateh mancaliak ka bawah. Bawah mancaliak kateh, takah tu ka bawah, samonyo, Mak. Apo tu? Mato awak ko dibatasi oleh Allah, ndak sampai manembus langik mato kito. Ah, di langik nan partamo tu, nampak dek Nabi Muhammad, ibu bapak-bapak, urang duduak manuang mereka. Apo urang apo namo? Alah, kan apa? Alarm. Dah tibo panggilan lah. Lah, mai ku leleh. Terus. Jadi, bapak-bapak, sia nan nampak dek Nabi Muhammad tu, nyo bamanuang duduak. Cuman nyo bamanuang duduak ko mancaliak ka suo nyo galak. Mancaliak ka kida manangih maluluang. Ka suo, wahai oi. Sia ko Jibrail? Sia urang ko duduak tamanuang ka suok galak katawa ka kida manangih marato-rato? Oi Muhammad, itu nenek moyang awak tu. Nabi Adam. Oh, Nabi Adam. Baa ko manangih ka kida? Baa ko galak ka suok? Wahai Muhammad, mancaliak Nabi Adam tu ka suok, nampak dinyo anak cucu dalam baibadaik. Sumbayang, basidakah, mandanga Isra Mi'raj. Gembira Nabi Adam di langik caliak kini ko. Dicaliak dek Nabi Adam kini ko di langik patamo. Di anak cucu den di Singalang, di Koto. Sanang ati den. Ndak ado nak takantuak surang lah, ha. Lah pukua 12 tala, iyo. Wah, iyo, sanang ati den. Gembira datang, wah, sanang ati, nak kama ka baco. Malengah ka kida. Nampak anak cucu sadang maampen-ampen domino. Mangoco-ngoco karateh koa. Mabuak joget keripik. Ha, maluluang Nabi Adam mancaliak ibu apak. Ado panapek lain mangecekan. Mancaliak Nabi Adam ka suok, nampak anak cucu bahagia di sarugo galak. Mancaliak ka kida mak nampak anak cucu mamakiak mararuang manangih dalam narako. Manangih Nabi Adam agai-agai. Duo tu jo karajo Nabi Adam mak laki kiamaik datang. Ka suok galak, ka kida manangih. Ka suok galak, ka kida manangih. Mancaliak anak cucu di ateh dunia, ibu bapak-bapak. Oleh karena demikian, mulai malam kini, bueklah inyiak moyang awak tu galak mancaliak awak. Gembiranyo. Ah, caro ka surau lah, dangalah kaji, banyak baco Quran, banyak bersedekah, supayo nak sanang ati nenek moyang awak. Yo, Bu. Bakini ko anak tanduang sanang ati Nyiak Adam. Nan di suduik tu lah tuo nai, tagak se matonyo. Iyo. Ini Nabi Adam mancaliak ka awak, mantap. Nabi Adam tu tempo dia. Jalai sabananyo, Pak. Taruih, kali lagi kaduo. Cing, tap. Tibo lagi kaduo. Dibuka, tap. Basuo di langik kaduo tu ibu apak Nabi Isa dan Yahya. Ndak lai buka carito Nabi Isa tu, panjang lo carito. Tarik, nying, tap. Tibo lagi nan katigo. Basuo jo Nabi Yusuf, nabi paling ganteng. Gagah sangaik. Kalau lalu Nabi Yusuf tu, ibu bapak-bapak, urang polisi sadang duduak tu. Hah? Ampiang tangga kan, hah? Ko sadang mandi mapalam tu, hah? Apo tu? Marapalam ko, ibu bapak disaik ko, andak marapalam nan tasaik, tunjuak. Hah, ayo. Lah cabiak tangan lalu ko, mak. Hah, yo. Dek mancaliak gantengnyo Nabi Yusuf alaihissalam. Di ma tingga? Di langik nan katigo. Nan babuka carito Nabi Yusuf tu panjang carito. 12 urang baraja kakak, mak. Bingik kakak kinyo sado. Oi, samalam suntuak. Lah sudah carito. Oi, nining, tap. Tibo di langik nan kaampek. Tibo di langik nan kaampek, basuo jo Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris ko ibu bapak adalah saurang nabi yang lah mancibo mati, lah baliak di sarugo, lah baliak di narako. Buya takambang takako ibu bapak, nyo lah baliak di sarugo, lah pulang lo di narako. Ndak babuka lo carito tu, lain kali kito buka. Baa jalannyo Nabi Idris ko pai ka sarugo. Iyo, Isra Mi'raj kecil ko. Tapi kito kan ambil Isra Mi'raj. Iyo. Tapi ni, tap. Ibu nan kalimo. Di langik nan kalimo, basuo jo Nabi Harun. Nabi Harun ko ibu bapak juru kam atau juru bicara Nabi Musa. Ning, tap. Tibo langik nan kaanam. Di langik nan kaanam, basuo jo Nabi Musa. Nabi Musa ko ibu bapak gagok mangecek. Awak bagak tapi gagok. Baa mangko gagok, Mak? Wakatu ketek mamakan garo. Iyo. Mangko gagoknyo. Nabi Musa ko ngenek ibu bapak kan apo ko? Di jalan-jalan lah di Firaun. Nyo nak lepek mah. Eh, Yuang, sayang ko, Yuang. Sayang ko, Yuang, tangkue buek. Bilang, meh, putiah langsung. Ah, dek kano putiah, den campak, eh. Woi, ko dalam mimpi den ko. Den bunuah paja ko. Nyo garegak jo pisau, tibo bini si Ampriang Aisyah. "Eh, Bang, baa kok marabo ko, Bang?" "Iyo, paja ko, kini ko dalam mimpi den paja ko. Caliak dulu, Bang. Setan tu jangguik tu putiah yo. Ko lah, ko lah mamunuah den dah." Alah, udah, nak ketek masuak akal udah. Akal jalan lah tu. Nah, iyo lah. Ha, lalu nak lo. Itu nak untuk mamak baranak karengkang, tapi lunak je bini, eh. Ado. Macam-macam dah. Ah, baik. Jadi, ibu bapak-bapak, nan Musa ko pado suatu hari, dek namonyo Firaun ko lah curiga, akhirnyo, ibu bapak-bapak, badatak ati Firaun ko, iyo paja ko nan ka mambunuah den ko. Dalam mimpi den paja ko. Ati bolo lah Aisyah, ndeh, Bang. Abang nyakal jalan lah, manga abang takah tu bana inyo. Ndak cayo den lah. Kalau abang ndak picayo, nah kito uji. Kito uji. Kok iyo aka jalan, ambiak baruak sasayak. Ambiak roti sapinggang. Nyo galak jo, mano mah galak? Nyo galak surang jo. Jadi, bapak-bapak, nan ciek baruak angek baso-aso. Nan ciek roti, roti rancak, disuruahan Nabi Musa ko marangkak, Mak. Kalau roti nan dimakannyo beko dek Musa, barati iyo nyo cadiak tu. Tapi kalau baruak nan dimakan, ha, alun jalan akal itu. Ha, oke. Dilapen Musa ko marangkak ni, Mak. Namonyo Musa ko alah calon nabi tu cerdas, tantu nyo mano elok, mano indak. Nampak roti. Heh, roti lah cakau cak. Supayo mamaliaro Musa ko, Mak, tangan Musa ko arah ka roti, tibo Jibrail langsuang. Nyo angkek tangan Nabi Musa ko, ibu bapak, lah ka manakok roti, lah dipindahan ka baruak. Kok ndak dipindahan dek Jibrail, ibu bapak, mati Musa wakatu itu. Dipancuang langsuang dek Firaun. Diambiaknyo baruak angek. Ah. Nah, dari kau dah, dah, bang tu, ah, kato Aisyah. Nah, kamu tu, tu. Baru dimakan, eh. Ah, sajak itu, Pak, belok. Ah, itulah panyalamian sacaro syariat. Kok ndak dimakannyo baruak tu, kato itu, Pak, langsuang dipenggal kapalo ketek sakali. Firaun ko manusia kejam. Ari mano kini, Mak, Nabi Musa tu? Di langik nan kaanam. Ndak babuka tu carito panjang sangaik. Ha. Nging, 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 tap. Tibo di langik nan katujuah. Di langik katujuah, Mak, basuo jo Nabi Ibrahim alaihissalam sadang basanda di batang kayu yang banamo Sajaratul Muntaha. Ana kato Nabi Ibrahim, "Hei, Muhammad, yo, ka ma kau?" "Ambo ka manamui Allah." "Hei, Muhammad, pesan ciek." "Ah, pesan tu nyiak. Di sarugo ladang laweh, parak laweh. Pabanyak batanam di ateh dia." Ah, nan ka ditanam di ateh dia tu banyak, pabanyak mambaco, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim." Suruah pabanyak umaik angkau mambaco tu, wahai Muhammad. Itu adalah sabagai bijo yang ditanam di ateh dunia, panen bisuak di sarugo, sawah ladangnyo di sarugo. Tu oleh Nabi Ibrahim. Jadi, ibu bapak, langik partamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam, katujuah. Di ateh langik nan katujuah, ibu bapak, Nabi Muhammad ko ndak dikawani ka ateh doh. Ala samai sama Muhammad, Jibril kalam lahu takadam. Di atas langit ada langit, di atas langit ada langit, di atas langit ada langit. Di ateh langik nan katujuah, nan Jibrail tingga di sinan, Nabi Muhammad taruih ka ateh sorang, ibu bapak. Ah, nan kato Jibril, "Ya Muhammad, ambo maanta angkau sainggo konyo. Untuak ka ateh, anguih tapanggang badan ambo. Wahai Muhammad, sabalun kito bapisah, ambo caliakan ka angkau, wahai Muhammad, wujuik ambo nan sabananyo, bara gadang ambo nan sabananyo, tolong angkau caliak. Dicaliakan dek Jibrail wujuik nan aslinyo kabake Nabi Muhammad. Ndak tangguang gadang doh, Mak. Nan sayoknyo duo model ko, talampok langik jo bumi ko jo sayoknyo. Jo sayoknyo. Kapalonyo bara gadangnyo, Mak. Dicucuan aia nan ado di ateh dunia ko kapalonyo, ndak malimpah ka satitiak jo ka bawah. Itu gadangnyo malaikat Jibril tu. Tangango ni, oh. Kosong ni, kai. Baa kok ngenek angkau datang ka ambo, Jibril? Eh, ambo bisa baketek. Ngenek bana bisa. Taragak di ambo, jujua ambonyo. Yalah. Jadi, ini bapak-bapak, diguluang Nabi Muhammad ko di awan yang amat putiah. Taruih kato ibu bapak, diguluang dengan awan yang amat putiah, naiak kato ibu bapak, tibo di tiang aras. Tibo di tiang aras, tanti Nabi Muhammad di sinan. Nampak ibu bapak di tiang aras tu dek Nabi Muhammad seorang pemuda yang tenggelam. Tamanyuang lo Nabi Muhammad. Tinggi lo pado Nabi dan Rasul lai. Nabi Ibrahim jo di langik nan katujuah Allah latakan. Nan iko seorang pemudanyo di tiang aras tenggelam. Tamanuang Nabi Muhammad, diampia pemuda ko, "Wahai pemuda, yo, a yang mambuek angkau sampai ka tampek yang mulia ko? A ibadah nan bakarajoan?" Dijawab dek pemuda, "Ya Nabi Muhammad, junjungan alam, karajo ambo tigo samaso di ateh dunia. Yang partamo, hati ambo tasangkuik ka musajik. Patang, pagi, siang jo malam, pangana ambo ka musajik sajo. Baa zikir, baa baibadah, baa iktikaf, pokoknyo hati ambo tasangkuik ka musajik. Yang nomor dua, wahai Nabi Muhammad, lidah ambo basah manyabuik namo Allah. Asma Allah, dengungan namo Allah, salalu taluncur di lidah ambo. Yang katigo, wahai Nabi Muhammad, karajo ambo di ateh dunia, ambo ndak pernah manyedihkan hati ibu dan bapa. Ambo ndak pernah durhaka kepada ibu dan bapa. Ambo ndak pernah mambuek ibu kecewa. Ndak pernah bapak ambo mopek dek gara-gara ambo. Ambo sanangan hatinyo, ambo bahagiaan jiwanyo. Samaso iduik di ateh dunia, ibu dan bapak ambo, ambo sanangan." Ko pemuda ibu bapak tigo karajonyo labiah tinggi pado para nabi lataknyo. Di ateh tiang aras tenggelamnyo ibu bapak, tigo karajonyo. Sangkuikanlah hati kito nan mudo ka musajik. Basahlah lidah manyabuik namo Allah. Basananganlah hati urang tuo awak. Jan durako kito kabake ibu dan bapak. "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," kecek Nabi. Surga itu talatak di bawah telapak kaki ibu. Redanya Allah talatak di reda ibu dan bapak. Marahnya Allah talatak di marah ibu dan bapak. Wahai manusia. Ha, lagu di mana tu, ah? Ha, iyolah. Tukang salawat dah mana tu? Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Itu kan saya mendengar. Sini dulu filmnyo. Tapi, rafraf, mustawa, tibo di Hadratil Qudusiah, ibu bapak. Lah tibo Nabi Muhammad di puncak nan paling tinggi. Langsuang Nabi Muhammad ko duduak basimpuah, langsuang takangkuan tangannyo. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ha, nan kato Allah, "Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tamanuang Nabi Muhammad, ibu bapak, takana dinyo umatnyo nan saleh. "Assalamu alaika, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nabi Muhammad indak amuah sanang sorang, ibu bapak. Diucapkan keselamatan oleh Allah untuak inyo, takana awak nan saleh-saleh dinyo. Takana amak-amak jo apak-apak nan taat baibadaik. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Mangarik tunjuak Nabi Muhammad, ibu bapak. Nyo lipek tigo tingga duo. Ah, nan dilipek tigo, ibu bapak, dalam kito bermakrifat kepada Allah, manyambah Allah Subhanahu wa Taala. Tigo nan kito lipek. Pecel, tak. Ah, nan dilipek dalam manyambah Allah, tubuah nan kasa. Bilangan tubuah nan kasa, bukan tubuah nan kasa manyambah Allah. Lipek je, tak. Ah, nan dilipek, sumangaik ibu bapak dilipek tu ciek lai. Lipek tak, dilipek tu cari bapak, a nan dilipek, yaitu nyo A'yan Sabitah. Tingga duo, ma nyo nan duo ibu bapak, wujud am yo wujud muhad. Wujud am sipaik Allah nan tujuah. Ayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Sipaik Allah yang manyambah zatnyo. Di mano ado zat, di sinan ado sipaiknyo. Di mano sipaik, di sinan ado zatnyo. Yang manyambah zat Allah adalah sipaiknyo sandiri. Mangkonyo duo tingga ibu bapak, ma nyo nan duo, yaitunyo zat dengan sipaik. Itu yang manyambah Allah, sipaik Allah yang manyambah Allah. Ah, baru ibu bapak duduak kito dalam manyambah Allah. Ah, nan kato Allah kabake Nabi Muhammad, "Eh Muhammad, iyo, jauah di jalang lah tibo, dakek dituruik alah datang. Kini angkau lah tibo dakek ambo, ya Muhammad. Ah, kandak ka baagiah, ah, pintak nan ka balakuan." Ah, nan kato Nabi Muhammad, "Ya Allah, ya Tuhan, ambo ndak ado ka bakandak doh. Alai, Khalilullah lah Angkau agiahan kabake Nabi Ibrahim. Kalamullah lah talatak di Nabi Musa, Nabi Musa. Ruh Allah talatak di Nabi Isa. Safiullah talatak di Nabi Nuh. Alai, kini tasarah di Angkau sajo, ya Allah, ambo indak ka mamintak doh." Nan kato Allah, "Wahai Muhammad, angkau indak mamintak, tapi ambo ka baragiah. Ya Muhammad, ambo agiah angkau gelar, yaitunyo Habibullah. Artinya kekasih Allah. Di mana aku, angkau ada di sana. Di mana namaku disebut orang, angkau harus ado di dalamnyo. Kalau berdoa umatmu, ya Muhammad, ndak ado angkau di dalamnyo, ambo tulak matah doanyo." Baitu bana cinto tadorong kasiah talampau Allah nan kabake junjuangan kito. Alai diagiah mamak, "Ya Muhammad, iko oleh-oleh tarakhir ambo agiah. Baoklah ka Ruyah untuak angkau jo umaik angkau." "A tu, ya Allah?" Sumbayang saunjuik gadang. Bara gadang unjuik, eh? 50 kali sahari samalam. Nabi Muhammad ko paragiah tu nalah nyo kabek lagi. Sap, sap. Sandang. Turun ka bawah lai. Nan dijapuik alah dapek, dicari alah ado. Turun ka bawah. Tibo di langik nan partamo, tibo di langik nan kaanam, disasek. "Hei, Muhammad!" "Ya." "Alun baliak ka ateh lah?" "Ah, ya, alun baliak di situ malah." Ha, kuah, nyiak. Sumbayang 50 kali sahari samalam. Nan kato Nabi Musa, "Eh, Muhammad, kalau 50 kali sumbayang tu umaik angkau, ndak takawa inyo tu. Umaik angkau ngenek-ngenek. Tak kurang tu lah. Baliak, baliak." Dari mano ka patuah lo, Mak? Sungguah pun Nabi Musa, kok dibandiang pangkek jo inyo, di bawah inyo, Mak. Tapi baa, ateh nan bana ibu apak nyo danga lo. Kadang-kadang awak tu indak, kalau urang bajayang, dilun ka jajah. Nabi Muhammad indak, nyo danga lo tu nyo. Deh, tuih tak, tibo lo di ateh. Ya Allah, ya Tuhan, nan kato Inyiak Musa, nan 50 ko barek kecek, ndak takawa di umaik ambo doh. Kurang, ya Allah. Jadi, dikurang dek Allah sumbayang ko, Mak, limo waktu. Dikabek liak. Wah, tibo lagi nan kaanam. Hei, Muhammad, bara dikurang dek Allah? Limo nyo. Limo, eh, baliak. Tadi rumah yang baru. Baliak rumah. Sedangkan umaik dia kadang-kadang sakali sumbayang sahari samalam, banyak nan perai. Iko umaik angku ngenek-ngenek pendek-pendek nyo. Lah 45 le sahari samalam. Mah tu. Baliak, baliak. Nabi Muhammad tu patuah dah, Bu. Nying, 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 tap. Tibo lah teh. Ya Allah, ya Tuhan. Nan kato Nabi Musa, barek je baguguran, ya Allah. Eh, dikurang limo. Jadi, Bapak, antaro Hadrati Qudusiah jo langik nan kaanam, pulang baliak Nabi Muhammad ko sambilan kali, Bapak, untuak mangurangi sumbayang, nan 50 dikurangi limo, limo, sambilan kali. Sambilan kali limo lah. 45, tingga limo lai. Lah limo tingga, mama jo bapak, tibo di langik nan kaanam ditanyo jo dek Nabi Musa, "Eh Muhammad, bara tingga lai?" "Limo lai, Nyiak." "Oh, limo tu barek jo tu. Cayolah ka ambo, wahai Muhammad. Umaik angku ngenek-ngenek, limo kali sahari samalam, banyak nan ka perai bisuak tu mah. Umaik ambo kadang-kadang sakali jatah sumbayang saharinyo, banyak nan indak sumbayang. Kini mintak kurang lah, kato Nala baliak. Ah, nan kato Nabi Muhammad, "Pak, malu ambo. Nan limo ko, kalau ka ambo bawa jo kato mintak kurang ka Allah, ndak takawa ambo deh. Kini ko baitu juo lah. Asa ndak talok di umaik ambo mangarajo nan limo ko, baranti di umaik deh." Ah, tu lo padiah Nabi Muhammad ko lah. Iya, kawan rumah ya. Iya, kemudian, kok ndak ka takawa di umaik den limo kali sahari malam, baranti di umaik den. Cik, Nabi lain. Ah, yo kareh nang Muhammad, patiang lah. Kato Musa. Kok ka barek ko baa lah, Pak, ambo angkuik jo lah. Akhirnyo, selamat tinggal Pak Musa. Dari langik ka anam, taruih ka limo, ka ampek, ka tigo, ka duo, ka nan partamo. Tibo di langik nan partamo, tibolah saikua burak malayok tabang, Nabi naiak ka atehnyo, malayang, malayok, malayang, malayok, malayang, malayok. Weh, maningginyo mana? Manajun ka kota Makkah. Tibo di musajik Makkah, ibu bapak, Nabi tasanda duduak, ari lah subuah. Tamaik carito Isra Mi'raj pado malam kini. Alhamdulillahirabbil alamin. Kito baco doa, ibu bapak. Mudah-mudahan sapanjang parjalanan Nabi tadi bisa kito pedomani, kito amalkan, kito marubah kahidupan awak ka nan elok demi masa depan kito bisuak di kampuang akhirat. Baa lai sasuai awak tu? Kito tutuik jo doa, mudah-mudahan barakaik. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwahi syaikhina wa ustazina min masyriq ila maghribiha, wa ala hadzihin niyah, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والإكرام. وسلم وبارك على كل صحابة رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وكل عملنا وكل عبادتنا وكل حاجاتنا وكل نياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تول أمورنا يا الله على طاعتك ووسع رزقنا يا الله على الحلال وارفع معصيتنا يا الله في اللوح المحفوظ برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا شاكرا واجعلنا صبورا واجعل في أعيننا صغيرا وفي أعيننا كبيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر يا رب العالمين. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أجرنا يا الله من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصادقين. اللهم ألحقنا بالشهداء وبالعلماء وبالأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.